Коми республикӕйӕн бындурӕвӕрд куы рцыд, ууыл иннӕ аз сӕххӕст уыдзӕн ӕнус. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы регионты аразынц сфӕлдыстадон тур. Мадзалы фӕлгӕты Коми республикӕйы музыкантты равдыст ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджыты рӕгъмӕ рахастой национ аив кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уыимӕ ма республикӕйы минӕвӕрттимӕ национ наукон чиныгдон ацыд пресс-конференци. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус, Республикӕ Комийы культурӕйы министр Сергей Емельянов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрбацӕуджытӕн радзырдтой Республикӕ Комийы рӕсугъддӕр бынӕтты ӕмӕ ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдты тыххӕй. Цӕгат Ирыстон у ӕвдӕм регион, Республикӕ Комийы бонтӕ кӕм цӕуынц, ахӕм. В 2021 году Коми отмечает столетие образования. И вот у них сейчас проходит большой турне, большое турне в рамках федеральной программы «Мы Россия». В 37 субъектах России мы в течение 2020 и 2021 года проводим такие очень масштабные дни Республики Коми. С удовольствием приглашаю вас посетить нашу республику. На севере очень любят гостей, мы очень гостеприимный северный край, как и здесь на Кавказе.